Salut tout le monde, Théo de la Taverne du Collectionneur. Aujourd'hui, on ouvre une carbonite de Jump to Lightspeed. Premier article, en fait, premier produit un peu plus premium de Star Wars Unlimited. Donc, on va ouvrir ça en vidéo pour vous, en espérant que vous aimez ça et que vous soyez aussi excités que nous autres. On a mis aussi, je vous rajoute un petit code promo. Donc, toutes les cartes vont être en inventaire d'ici lundi sur notre site internet. Tous ceux qui vont commander, en fait, pour votre première commande du mois de mars, vous allez avoir 5% de rabais. Le code promo devrait apparaître quelque part ici dans mon visage. C'est TDC 5. Donc, vous pouvez passer les venir chercher vos cartes en magasin. Vous pouvez demander qu'on vous les ship. Le pourcentage de rabais va être appliqué sur les cartes à l'unité. Donc, sans plus tarder, j'arrête de vous faire patienter. Bonne vidéo. Alright, la gang, c'est encore moi, Théo, de la Taverne du Collectionneur. Donc, on va ouvrir une Carbonite édition de Jump to Lightspeed. C'est la première fois qu'ils sortent une édition, plus pour les collectionneurs, en fait, de Star Wars Unlimited. On est bien excité de tout ça. Petit rappel aussi, en fait, toutes les cartes vont être en ligne sur notre site, je vous dirais, d'ici lundi. Fait que d'ici lundi, là, toutes les cartes vont être en ligne, même celle de la carbonite. On travaille là-dessus présentement. J'ai Alex, l'autre bord, qui est en train de classer des cartes comme un malade mental. Puis après ça, c'est à moi de les mettre en ligne. Donc, on va commencer tout ça. Ça ressemble un peu, je pense que c'est un peu le même principe les collecteurs dans Magic. C'est une boîte, 12 boosters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, exactement. On a eu le temps d'en voir quelques-unes, sont complètement folles. J'ai bien hâte de voir ça. Puis, j'ai hâte de voir qu'est-ce qu'on va faire. Donc, mes petites sleeves ici, bien important. On commence ça, 16 cartes par pack. Ah, puis je suis content, parce que j'avais peur que les boosters soient un peu comme dans Magic. Les collecteurs, des fois, sont durs à ouvrir. Mais là, ils ont gardé leur bon vieux booster facile à ouvrir. On aime ça maintenant. Oups. Good! Donc, premier, le leader, Luke Hyperspace. Ok, je vais juste me replacer ici. Là, théoriquement, toutes les cartes sont censées être foil. Fait que ça, c'est une commune, deux communes. Oh, on a les spéciales aussi, que d'ailleurs, on peut pogner aussi dans les boîtes normales. C'est ça. Ce sont plus rares, mais elles sont pas rares. Oh, une commune encore. Unco. Unco. Ça me donne un petit avant de goût. Ok, là on embarque les rares les gens. Donc la première c'est Corvus 4-5% Castor 2. Alright. Oh, ok. Ça c'est une spéciale. Hyperspace. Oh, ouf. On tout. Nice. Ok, fait que, ouais, les art. J'ai ouvert 4 caisses hier. Je vous confirme que les dessins sont pas pareils toutes ces cartes. Ici, on a une commune de Red Squadron Y-Wing. Y-Wing. Yo. Ok, ça doit être la patch de Hyperspace. Moi, j'en ai jamais ouvert en passant, fait que je sais pas c'est quoi l'ordre, je sais pas c'est quoi les. En tout cas, le pattern des boosters. On découvre ça ensemble, les amis. Une Unco Hyperspace. Ok, ouais. Il y en a des Hyperspace. Une rare Close the Shield Gate. Hey, ça, c'est. Ça, on en a parlé un peu, c'est cool parce que je pense qu'il va y avoir peut-être la Death Star, il va y avoir de quoi faire avec ça, l'espèce de carte que personne jouait. Puis, parce que ça peut protéger ta base d'avoir les dégâts, fait que ça peut te permettre de jouer une grosse cochonnerie. Puis, c'est ça. Fait que, ok, on a une commune Hyperspace Foil ici. Resupply Carrier. Une Unco Hyperspace Foil. Mist Hunter. Et c'était ça pour le premier booster. Ok, ok. Celle-là est folle. J'ai aucune idée des prix aussi présentement. Il n'y a pas grand chose qui est sorti.
nous, en passant, notre site est basé sur TCG Market Low. C'est ça. Donc, les prix devraient être variés. Des fois, là, au début des sets, les prix sont pas tous stables. Mais au bout d'une semaine, deux, ça devrait être stabilisé. Il n'y a pas de stress. Deuxième booster, les amis. Je suis déjà dû pour une showcase. Je pense que on va. Non. Je sais même pas si la showcase est censée être là. Je présume que oui, comme les paquets normaux. Rose Tico. T-Bomber. Fight Fire with Fire. Kimmo Gila Heavy Fighter Adept Arc 170. Hunting Agressor Blue Leader. Phantom 2. Une rare foil. Ok. Là, ça. Ok, ça doit être une genre de carte prestige qu'il appelle là. Whoop! Ouh! Ben, regardez-moi ça, la carte. Incroyable. Vraiment, là. Ouais. Hey, malade. Je vais la regarder. Au pire, je ferai un petit cut pour le montage. Ok, ça, je vais la mettre de côté. Ici, les Hyperspace maintenant. Punch It. Insurgent Saboteurs. You're all clear, kid. Oh, légendaire Hyperspace, les amis. Yeah! The Ghost. Ça, j'ai hâte de voir si le deck de. Si elle va revenir un peu plus. En fait, le deck de Hera, je trouve que. Il y a de quoi faire. On a un client ici qui vient jouer à notre ligue les jeudis soirs qui s'en est monté un vraiment bon avant que le set sorte. Fait que j'ai hâte de voir qu'est-ce qu'il va avoir l'air. Son deck après les nouvelles cartes du nouveau set. Nice. Ça, on va sliver ça. Parce que la carte est complètement débile. Et ça ici. Aussi. Là. C'est même rare avec le space. Ah, right. Ouais. Good. Prochain booster. Donc, ici. Darth Vader. Pas de showcase. Moi, je me force, là. Il y a Alex. Alex, en passant, pour ceux qui ne me connaissent pas, c'est mon partner. Hier, parmi toutes les caisses qu'on a ouvertes de boîte standard, il a ouvert une showcase. Là, il m'écœure depuis hier. Limite, il m'a appelé pendant la nuit pour me dire qu'il va ouvrir une showcase, puis pas moi. Fait que là, moi, je me gâte avec la belle boîte. Là. Ça serait cool que je dise, hey, check, que j'ai ouvert une sérialisée. Parce que il y a des cartes sérialisées dans ce set. Jump to Lightspeed, foil. Ok, Blue Leader. Elles sont vraiment. Les cartes comme ça sont. Nice. Résistance X-Wing, Supporting ET2, Direct Hit, Apology Accept. Yup! Ah! Le Sabine Masterpiece encore une fois. Et. Barrel Roll. Hyperspace Force. Good. On passe ça, les amis. Un autre. On fait juste commencer, là. Le fun, il est parti. Pas de showcase, je pense, encore. Yep. Admiral Pillette. Qui est action 1, tu peux jouer un capital chic de ta main, il te coûte 1 de moins, il te coûte 1 de moins, j'ai eu de la misère. On sait qu'il y en a des popés, des capital ships dans ce set-là. J'ai hâte de voir, j'ai vraiment hâte de voir les nouveaux decks. D'ailleurs, on part notre nouvelle saison la semaine prochaine. Si vous avez besoin d'informations,
vous pouvez toujours nous contacter soit par Messenger, email, vous pouvez nous appeler. Parce qu'on aimerait ça introduire du Twin Sun dans la saison. Donc, ça sera un mix de Construct et de Twin Sun. Ok. La carte Prestige, les amis. Une uncommune Fireball. C'est vraiment belle. Ça donne envie d'en acheter. S'il en reste à quelque part. Nous, d'ailleurs, il nous en reste peut-être 2 boîtes à vendre. Je ne sais pas s'il va nous en rester d'ici la fin de semaine. Mais s'il y a de quoi, contactez. Ça ici. Ça ici. Au moins une petite légendaire Hyperspace Foil, s'il vous plaît, là. Yeah! Ah! Ah! Oh! Ouais! Il en reste des boosters, il en reste. Nice. Nos petits prestiges, je vais les sliver. Je sais pas combien ça va valoir. On sait pas combien ça va valoir dans le futur. À date, on a vu entre 10 et 100 pièces dépendamment de la carte. Ça donne un bon gap quand même. Nice! Moment de... Oh non. Rio Durand. All-Wing Report in. Techno Union Transport out of the airlock. Twin Laser Turret. War Juggernaut. Ça, pour vrai. Une 3-7 pour 6, mais quand il rentre, tu peux faire un dégât à chaque nombre de units que tu veux, puis il gagne plus 1, plus 0 pour chaque unit damagé. Ça peut être tannant. J'ai joué contre. Et ça a fait mal. Dis. Ça va être ça. Ah! Oh! Oh, c'est-tu la carte prestige légendaire, ça? Et yeah! Non, mais une légendaire foil. Profundity. Et là, notre prestige. Et c'est Nunco. Red Leader. Bon, on a Blue Fireball, Blue Leader, Red Leader, yes sir. Ils sont malades. Bon, je vais un petit peu. Guerrilla Soldier. Fly Casual. Légendaire Hyperspace. Les amis, nous avons ici un Han Solo. Ça, c'est hot. Ça, c'est hot. Parce que je suis pas mal sûr qu'il va être joué. En fait. Ça, on met ça de côté. Et. Quand même, Mandalorian. Ça, c'est sûr que c'est un double jaune, mais si tu joues double jaune, ce qui est très méta de ce temps-ci, avec du moins un solo, tu sais, tu le joues, tu tapes 2 units. C'est très jaune. Très très jaune comme carte. C'est ça. C'est hot. Faut que je le suive, mais. Ça, c'est beau petit carton-là. Je sais pas si vous avez eu le temps d'essayer. Moi, j'ai la face dans les cartes de ce temps-ci. J'ai plus le temps de jouer à Carabas puis Force Stable. Je sais pas si vous autres vous avez essayé un peu le nouveau set un petit peu à l'avance. Je sais que des fois ils faisaient ça là, pour les autres sets. Si vous avez du temps, écrivez dans les commentaires qu'est-ce que vous avez pensé. Moi, j'aime ça savoir. Vous pensez quoi monter comme quel deck. Pensez-vous que ça va changer la méta? Je présume que oui, il va y avoir des modifications. Yeah! Ah! Pour Damron! Fait que ouais, gênez-vous pas, écrivez-nous. J'aime bien ça, moi, lire tous vos commentaires. On tripe sa communauté. Supporting EP2, First Order T-Fighter, Rippling, White Wing, Director Krennic, Dornian Gunship. Ok, une rare Hotshot Maneuver, ben c'est ça. Oh, une légendaire foil, c'est vert. Donc, nous avons ici Unity of Purpose. Toutes les friendly units avec un nom différent. Il gagne plus un pour sa force. Pas sûr, cette carte-là. Écoute, légendaire, c'est double vert. Écoute, c'est. Oui, il va falloir qu'on me convainc un peu. Il va falloir que je la vois en action pour que je sois convaincu. Oh, Millennium Falcon Special. Dans la Prestige. Nice. Il est vraiment fou. Ça. Mais ouais, ça c'est. Juste pour ces cartes-là, ça vaut la peine, ça va être là.
Dans les hyperspace, nous avons, c'est ça, Twin, Independent Smuggler, Hunting Aggressor, une légendaire, hyperspace, nous avons The Starhawk, 6-9 ambush, et quand tu le joues, tu peux payer pour la moitié de tes ressources quand tu payes du cost pour à peu près tout. Ça coûte 9, mais il y a des moyens de cheater le coût des cartes. Oh, légendaire Hyperspace Foil. Bon, on commence à jaser. Nous avons ici Nebula Ignition. Defeat each unit that isn't upgrade. Donc un autre wipe pour le bleu, les amis. C'est ça. C'est quand même... Regarde. Hein? C'est sûr que c'est un deck avec des équipements, des pilotes et tout. Mais... Ils sont fidèles à leur couleur. Hein? Tu peux pas sliver celle-là. Là, même si j'y crois pas, moi, à sliver, c'est une légendaire. Un autre petit booster. Donc, nous avons ici Admiral Hackbar. C'est Trap! Oh, j'ai oublié de tasser mes cartes ici. C'est comme ça. Direct Hit. Attack Run. Special Force T-Fighter. Bunker Defender. Bocheck. Banshee. Ok, une rare foil. Nous avons In the Heat of Battle. Une légendaire. Oh, légendaire prestige, les amis. Je suis pas mal sûr. Yeah! Oh, Dévastateur! Ça, c'est cool! Ah ouais. Il y a ça, là. En plus, dans le nouveau set, il y a de quoi qui s'appelle Indirect Damage. Qui fait que si tu fais, mettons, 3 Indirect Damage, les autres peuvent assigner. En fait, c'est celui qui reçoit l'Indirect Damage, il assigne ça sur ses units ou sa base. Avec le Dévastateur, ce qui est hot, c'est que c'est toi qui choisis où ça s'en va. Puis quand tu le joues, t'en fais 4 à tous les opponents. C'est cochon. C'est dans le cochon. Ok, on embarque des hyperspace. Ouh, hey, j'ai failli spoiler la défense. Ce merveilleux véhicule que tout le monde a les fois. Une rare hyperspace jump to light speed X et concept avec le. Oh, un autre. Oh, des Hate That Ship, ça. ça va être très fort. Très fort cette carte pour 1. Oui, tu donnes 2 T-Fighter à ton adversaire, mais jouer un. Mettons. Ben là, c'est sûr, c'est risque, mon exemple n'est pas bon, là, mais tu joues un gros vaisseau qui est dans le blanc ou juste rouge, whenever la couleur que tu joues, pour 3 de moins, ça vaut la peine. Scouting Headhunter et la même carte que tantôt qu'on a pogné, mais foil. Une pile de cartes cool. Alright. Donc, j'ai essayé de tricher voir si on avait une showcase. Il n'y a pas. Yeah! C'est ce showcase-là que Alex a pogné hier. Bon, la carte, il faut qu'elle fasse ses preuves encore, mais la showcase, débile pour vrai. Vraiment. Rogue Class, Tandem Assault, Skyway Cloud Car, Retrofitter Speeder, Fireball. Fireball, une 3-3, une bouche pour 2. Mais à Regroup Face, tu fais un dégât, mais il y a un nouveau leader qui enlève les habilités d'une unit, puis qui te fait donner une action supplémentaire pour cette phase. Fait que t'enlèves cette espèce d'habilité-là. Fait que ça devient une 3-3 ambush pour 2. Très bon. Très bon.
Season Fleet Admiral. Donc ici nous avons Eden Versio en foil. Ouh! Ouh! Hey, checkez ça. Razor Crest. Okay, les prestiges foils sont insane. Insane. Il y a un genre dont on dirait quasiment qu'il est 3D la carte. C'est fou. Donc, ici nous avons la D-Car Cargo Frigate, Scotty Lenoter, Contract Jumpstarter, General Ox, une no désintégration. Ça c'est hot. Tu rends un unit à 1 HP dans le fond. Peu importe la unit. Ça fait bien avec Dark Vader. First Order T-Fighter. Puis une Victor Leader Hyperspace 4. Il reste 4 boosters. C'est un set prestigieux. Nous j'y crois encore à Showcase, gang. Je crois. Limite peut-être même avec une prestige sérialisée. Ça serait débile mental. Ah, right. 1, 2, 3. Et la v'là notre showcase, les amis. Yes! Paul Dameron. Ouais. Ils sont belles les showcases. Il y a le gag là avec Luc, là, la showcase Luc, le jeu il aime pas Luc, mais parce que ils l'ont peut-être fait à la botche celle-là un peu, mais la plupart sont vraiment insane. Regardez-moi ça. Fait un petit pot d'Amron. Showcase les amis. Yes. Je vais mettre le boost. Je vais tout de suite la sliver celle-là si ça vous dérange pas. On va même la top load. Hein? Je vais la mettre là. Pas que je crois qu'on va en avoir 2-3 autres de plus, mais on sait jamais. Donc, Onyx Squadron Brut. Attends, ouais, le focus. Alright. Rébellion Hammerhead. Résistance Blue Squadron. Inducted Constrict. Yes, Face Off. Page Tico. Et Jam Communication. J'adore cette carte pour vrai. Tu regardes dans la main de l'autre pour 1. Tu discartes un event. Fait que Chobai, l'agression, Chobai, le cunning, Chobai, le vigilance, excusez-moi. Ouais, pour vrai, pour 1, je trouve que ça vaut la peine aussi. Ok, légendaire. Prestige. Oh, one! Yes! Il manque juste les Serialize, quand même. On n'est pas tout nu avec ça. Ça ici, fait que ça c'est un beau paquet à date. Yes. Non, je choisis pour une légendaire Hyperspace Foil, une rare Hyperspace in the Heat of Battle, une commune, Jedi Cruiser et Jedi Commons Patrol. Ok. Pour ceux qui trippent sur Hyperspace, en tout cas, avec ces boîtes-là, vous allez en avoir. Il faut compléter les decks. Ça l'aide. Yes. Oh. Donc, il reste 2 paquets après celle-là. Yep. Oh, un Wedge Antilles. Zigarian Starhopper. Interceptor Ace. Shuttle Tidrion. Determined Recruit. Poe Dameron. En vrai. Ok. Decimator of Cat and Mouse. La prestige, les amis, sous non-commune, nous avons Red Leader, mais foil. Whoop. Fou raide.
J'en reviens pas à chaque fois. C'est vraiment là ici. En tout cas, en vidéo, sa caméra, quand je regarde là, est super belle, mais quand je la regarde en vrai, je n'ai pas de mots. C'est débile. Prepare for takeoff. Black Squadron Scout Wing. Special Force T-Fighter. Anakin Skywalker. Oh. Contract Hunter. Interceptor Ace. Yep. Une rare Phantom 2. Alright. Il reste 2 boosters. 2 boosters. On va. Ça là. On lâche pas. Grand Admiral Thrawn. Contract Jump Master. Boss. Excusez-moi. Royal Security Fighter. Timely Reinforcement. Fly Casual. Sabine Masterpiece. Ok, on arrive avec la prestige, les amis. C'est une rare. Nous avons un Phantom 2. Il me semble qu'on l'a pogné pas mal. Mais la carte, c'est la plus belle des Phantom 2 que j'ai vu de ma vie. Ou presque. C'est malade. Ok. Focus Fire. Swarming Vulture Droid. Ça, j'ai hâte de voir s'il y a quelqu'un qui va inventer un deck incroyable avec ça. En avoir 15. Je trouve que l'idée est bonne, est intéressante. C'est très lore, accurate, parce qu'il swarm partout dans l'espace, ces petits vaisseaux-là. Mais ouais, c'est ça. J'ai hâte de voir à quel point dans le jeu Star Wars ça va être bon, les cartes de main. Red Leader. Boba Fett. Boba Fett. Hyperspace. Victor Leader. Ouais. Yeah! Chimera. Super belle carte en passant. Je la trouve vraiment cool. Ça. Donc le dernier booster, les amis. Est-ce que ça va finir en fou? Est-ce que ça va finir en flop? Nous allons découvrir. Commençons par un Admiral Akbar. Ouais, c'est ça. Hein, Admiral Akbar. Scouting Headhunter. Swarming Vulture Droid. Landing Shuttle. I have you now. Silver Angel. Oh! You hate that shit? Bonne carte. Yep. Général Draven. La prestige est une non-commune. Nous avons Silver Angel. J'aurais aimé ça avoir une Silverize. Mais bon, c'est pas pour la taverne, ça va. Ah. Ça. Out of the airlock. T. Dagger Vanguard. Wingman Victor 3. BB-8. Ah oui, au moins un petit Vader là, Hyperspace Foil de quoi. Ah. Yes. Ah! Oh! Darnian Gunship. Ben écoutez, c'est un avant-goût des carbonites, les amis. Donc, comme je l'ai dit, les cartes vont être disponibles sur notre site internet d'ici lundi. J'espère que vous avez du fun. Écrivez-nous, laissez des commentaires. Est-ce que vous aimeriez qu'on fasse plus de vidéos de ce genre-là, que ce soit là c'est Star Wars parce que c'est la sortie Star Wars, mais que ce soit Magic, que ce soit Pokémon, name it. Laissez-nous des commentaires, on aime toujours avoir vos avis parce qu'on essaye de faire des choses pour la communauté.
Et aussi, n'oubliez pas le code promo pour avoir votre 5% de rabais pour ce mois-ci. C'est bon, ça va être valide jusqu'à la fin du mois et il est utilisable une fois. Pour vos commandes en ligne, vous pouverne aller sur notre site taverneducollectionneur.com. Hey gang, j'espère que vous avez du fun autant que moi, puis on se revoit bientôt. Ciao!